Мин аатым Пухова Айталана, Северо-Восточный федеральный университет иккис курсун студенткатабын, химик-технолог идэтигэр үөрэнэ сылдьабын. Та мин бэйэм маннык уһаарынан дьарыктаммытым быйыл 10 сыла буолла. 2014 сыллаахтан төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьабын, бастакыбын Уус Алдаҥҥа бэйэм дойдубар уһаарыга сылдьыбытым. Онтон ыла маннык бэйэм Бу Герасимов Баһылайдааҕы батыһаммын уже номнуо уон сыл сырыттым. Онно быйыл быһах оҥорон саҕалаабытым тимир уһанан. Ай тимиринэн уһанан. Бile уже уон сыл тимир уһаардым онно уже хадары тимиргэ атын өттүттэн эмиэ сытыахпын наада диэммин бэйэбин холунан көрдүм. Оттон маннык сөбүлээтим диэххэ сөп. Дууһам маннык тимири кытта үлэҕэ сытар эбит дии санаатым. Үчүгэй баҕайы. Бу хассын Горнай Бэрдьигэстээҕэр тимир уһаарабыт диэннэр саһаны дьэгэбиттэрэ, бассаҕанна диэбиттэрэ. Үчүгэй баай тэрээһин буолаары турар быһалаах. Мастер-класс баҕата буолар диэбиттэрэ. Онно горнайдары тимир уһаарарга үөрэтэбит диэбиттэрэ. Табу билигин оһох оҥорорго мастер-класс биэрээччибит. Алтай талаана бу холобура уус буолуу удьуордааһын ыйым буолааччы дии. Холобура бу төрүттэргэ аҕаҕар, ийэҕэр уонна ууска сыһыаннаахтар бааллар. Онтон мин аҕам өттүнэн мас уустара бааллар. Эһээм, аҕам, убайым мас уустара. Онтон Ийэм өттүнэн уустар баалларын билбэппин, гынан баран мин төрүттэрбэр тимир уустара диэн уһуктар этэ. Төрүччүлэрбин үөрэтэ сылдьыбытым. Онтон бу холобура кыыс киһиэхэ маннык көрүҥ сэдэх буолуо дии. Кыргыттар үксүн холобура иискэ эҥин дьарыктанааччылар. Дьэ бу тимир тимиргэ уһаныы хайдаҕый уонна төһө ыараханый бу? Холобура кыыс киһиэхэ барсар эбит дуо? Оттон Оннук кыыска уолга бассар бассыбат үлэ диэн хохтулаа диһин биир. Холобура, маннык чүөчэ киһини ас астыыр дииллэр эрээри хаамай маннык асчыт дьоннор дьээдьэлэр буолаллар диэти Тарбаахап иһин курдук дьоннор. Ол иһин киһи кыыс да киһи маннык тимиргэ астар эбит дии санаатым. Оттон киһи сөбүлээтэҕинэ дууһата сытар буоллаҕына үчүгэй үлэ, чэпчэки. Хатаатахха да. А так, конечно, физически ыарахан. Но иһин биир үчүгэй баайы. Ото бу оһох оҥоруута хайдах хаста хастаах оһох буоларый уонна уопсайынан манна туох уратылаах буоларый хайдах кирпииччэттэн оҥоһулларый обслуга хайдах буоларый Ото маны бастаан бастакы биэс эрээтин огнеупорканан таһаарар үчүгэй. Онтон огнеупорканан да буолбакка кыһыл да кирпииччэнэн оҥордоххо иһин биир маннык сорҕон өттүтүн сорҕо хаамый сорҕо диэки хаамый итии температура буолар, ол иһин ууллубатын гына огнеупорканан оҥоро сатыыбыт. Онтон уже кыһыл да кирпииччэнэн бассар. Уонна маннык размера төһө элбэх көмөрдөөххүттэн көрүллэр. Улахан баҕайы оһоххо көмөр наһаа элбэх баранар, ол иһин кыра оҕус оһох оҥоро сатыыллар. Тимир урудаатын улларан тимир болгуотун ылабыт. Бу билигин олоҥхо ыһыаҕыгар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Хасын уһаарыы буолар. Уонна сыһай да батах буоллахпына быһах таптайан көрдөрүөхтээхтэр. Аты манна бу хас буолан кэллигитий? Түөрт намууһа уонна мин Уус Алдантан уопсайа бэһиэ буолан кэлбиппит. Бары сарсыарда. Горнайга бастыгы Аа, мин Горнайга бастакыбын кэлэ сылдьабын. Оттон үчүгэй баайы дойду быһалаах үчүгэйдик көрө иликпин. Но хайда эрэ маннык тимир уһаара сылдьан сири-дойдуну көрөр үчүгэй баайы дии санаатым.